Mayap na bengi po kayo nga kaluguran. Ini kaluguran at chuta mo Sky Ranch. Kini pong SM Pampanga po, kini pong mismo San Fernando, Pampanga. Ayan po, lilibot nila po rin anak. Ay ta po rin, bali bayo ke po ito. Batla po Angeles. Mintala po kini para mo mag Sky Ranch. Ay Diyos ko, yari ning Pasko pero ang loob mo. Anang karakal tawa tipang mascot. O rin no. O kaluguran no. Are ding anak. Diyos ko, papa selfie la. Ay ni naman yung metong. Yung pinakabunso. Yung pinaka malarit kong anak. Ayan. O rin pa o. Terak-terak la pa rin Spider-Man. O itapo at ipang elepante kitang babo kito. So ayan kaluguran no. Masanting Kenny Gurut Sky Ranch. Kenny Gurut mismo SM ni Kenny Sky Ranch. Ayan no. Balang Pasko pa rin no. Ano. Kompleto naman Kenny kaluguran. Kayo sumawa. Dakal rides. Dakal games. Dakal mo naman tao syempre. Matsura no walang tao And so ayan kaluguran Lungob tamo kay ni SM. Kay ning gulot. Iking gulot nini yan. Palub ka pati na ang aking mascot. Narin no. O, di ba? Ayan o. Karakal tao. Aldo mo simple yan. Pero nung Biyernes, Sabado, Domingo, matao po yan sa Pampanga. Hindi kayo pong balang magsiksikan ka rin tao. Diyos ko. Kaya namumun tayo po Kenny. Yung mga Biyernes okay pa naman. Yan. Tulod mo yan no. O, ila-ila mo rin mamyalong. Pilang laring at yu. Naman dakal. Di takla rin. No, Pepa Games mo laring nga na bata mag-enjoy la. Kasi malagal lang mo tagay ni Renny. Diyos ko. Di na chinang matet. Mintalaki ni para mintalaki ni Sky Ranch. O, siyempre ayan. Ya ako mundi limitagan Ilang na chulangan ka rin. Siyempre ako diligin magdakasi ko pa ako. Feeling single Feeling single, alright. So yun, tara na Mulita na, oras na rin. Ayan Ayan yung sidecar ko pala, i-bats. Yung motor ko nini, sidecar nini, lagyo na bats. Ayun tayo sa Pampanga. Aba na, mga suke. Ay Diyos ko. Nauda ako likon. Yan ako naliligay nila. Lakan sa namin. Bye-bye. Thank you.